Bueno, acá estamos. El fuego está armado. Bien, Ronnie. El Fernet siempre estuvo presente, la cerveza también. Bien, Pachi, por estar siempre con nosotros. Bien, Lu. Bien, Santi, armando Fernet. Sí, boludo, pero yo de acá... Rono, Pero ahí están los pescadores. traes el fernulo y... Ahí está, mirá. Ezequiel, Juano, Hernán. Y acá Hugo. Para ahí Agustín que intenta hacer algo. Hugo que intenta hacer algo. Cortó la línea. Los únicos que cumplieron son los pibes. Que está la heladerita con alcohol, el fuegucho y todos disfrutando el... enfocá de nuevo la heladera. Estaba cerrada. Sí, sí. Pero mágicamente... Todos con vasito lleno. Pero boludo, es porque Juano... Y adentro de la heladera todavía hay alcohol. Eso es un buen trabajo realizado, chicos. Si hubiésemos metido allá pescaban todo. Aprendan, muchachos. Seguro. Es obvio. Bla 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 bla.